Waangalizi watukufu mrangaliao, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rina takdirani saya 3 zangedza dakika. Maskini Komori, maskini ntsi yatru. Mwenge urengwa SMPCF shidza de shashuka, tsi groupe. Basi tapano tsilahurumishia trongo ikao baadhwi za Wakomori walindrao waje wapare mwa riali wao wende wafanye miraji. Wasilinda wakati Sonelec watsovelehao omwenge, ivo wajue wafanya hazi wapate zimashini. Ta lera ntrini, ta wakati ntrini. Zini mengoni mwa zahaja kila wakati rikao rahimwambiani huka madhwamana, mwavolwa dhwamana za intsi ini. Eka Ikomori mustahi badilihe tsi de namna ini kwezi. Leo risijua amba ntsi vahanu yapara, wantru wasurumia mapanneaux solaires, wantru wasurumia groupe électrogène, na shirika la twaifa ordelini, litoao mapesa. Ikao amba mwenge urengwa, vavo wafanya hazi, wakentsi wasilinda mwenge uregee, watsahao mwa riali, wakentsi wasilinda ilera umwenge utsoregeao. Madhwamana wa intsi ini na mwisikini ede Wakomori, tsi de wazilindrao. Ini mara ya raru rahilagua lisuala la SMPCF na madhwamana mrenge mauri ntrongo kaisina mana. Yo de mana raregea ravendza rimwanyiseni uhakikifu. Harumwa zilera zini vani ridjiparao SMPCF ya Mtsamdu, Ndzuwani, Mroni. SMPCF ya Mtsamdu, Ndzuwani, Mroni. Eka madhwamana wa ili shirika la SMPCF zini kamsizijua, be lazimani mjua amba ne kavu groupe vani, kavu panneaux solaires vani, na leo rijuao mashirika ordeani, hazi wafanyao hahusahilisha izihaja za maranya. Msifikiri mtru alawa nyuma kele ya wala Mtsamdu, leo mfumo nne ashuku hazini, atapilia amba staja tse mwa riali, apara afanye wana bazari wahe ajua arengeledze miraji, asijoke ntsi vani kaenda hazini, kapara zimpesa, mtsana omkomea. Zini hamuhuta swara. De rakovendza tu rimwenyeseni huka, tsi haki, eka madhwamana wa intsi ini, musienshi hai namna ini, ne muona ustaabu za maranya, ne mkentsi wa huzuru wazimu zilishe. Hakika madhwamana wa SMPCF lazimani mjua amba mwa haja maranya wastashiao na ihaja handa. Msijua amba miraji itsojua ikiri amba de meso mfumo 5 au de yahowa. Vavo wafanya hazi watapilia leo mfumo nne. Waje azunguhe mwa riali ni wandratsahe wana ntrongo ntrongo wao wajue. Mana wakazi wengi wao lawa Moya washuku Mtsamdu. Wasalia ulawa nyuma kele washuku Mtsamdu. Mwanadamu urde uo kasina maunawili be atapilia amba ashuke, aja apare na mwana unawili wa huregea hahe. Be aja ajipara amba ne lishirika ordelini, shirika la twaifa, shirika la mpesa, mwenge urengwa, kalina groupe, kalina panneau, yo ntrongo ndziro kabisa kabisa. Vavo risimia madhwamana wa intsi ini, ya madhwamana wa wizara ya imali, madhwamana mwarihwa lijukumu la hangalia habari maordezini, mwelewe huka ihaja ya maranya de wahupara zihaki zao, na neka zihaki zao de namna ini. Mana mfanya hazi kaenda hazini, be atapilia amba asija hunu, aja apare mwa riali vo ende hazini. Vavo walio mabiro walinda wapare zimpesa, wapare wa wangaliao, kawapara wangalia. Au mwananya usinambia zindarongowa, wawe tsao wavandrangu asubuhi, zini uzienshiwo kwezi. Yalo mwananya mdukuwa warongowa, mi masikitiko malubwa, wakati baba wasi maranya, ritumaini pare soulagement na facilitation harumwa zitrongo zatru bere mulo namba ne, sijavani mtru aja yima hadini, ngori mtru amandio, mtru amiao, trongo sikitisha uhadisi hadisi. Tawo rongowa amba ne kavasi groupe, kuna yaherengwa vavo hadisi. Basi karenge wakiata wana crédit harumwa zi ordinateur zao za dépannage, akamba courant irengwa, wajua wa dépanner wantru zazi si bloqué. Be tsofanyaje je, ra harumwa ntsi tombane, zitrongo zitenda hali yazo wenye wageza basi. Ye masikitifu, mwananyangu mdukuwa, kweli na kweli masikitifu, wantru walawa mbali na mbali waje vani basotini wabakitana, bada meso miraji, yo ntrongo ndziro halisi halisi, nekaba wantru watorikiao na watafadhali waelewe amba zini tsi njema na pare solution ntrongo ini isidumu. Be zini masikitifu malubwa. Ini tsi mara ya handa watukufu rahilagua lisuala la SMPCF, mana siku rija ripara amba guichet moja de ifanyao hazi harumwa i SMPCF. Trongo ikao amba wanadamu wasitsaha wapare mwa riali be kavasi ikiriwo. Vavo watukufu iunu rakotsaha rimwenyeseni huka, neka va mtru aelewa hali yangina ya iyo yo haki ya maranya, Na vavo de humwambiani tu amba ilazimwani madhwamana mwelewe amba ihaja ya maraiya de wao hukamba wapare ziwajibu za wakati ya walazimu na inamna ya lazimwani. Vavo de hwasuhuregea marangi na madhwamana wa intsi ini. Mwelewe huka shirika ordelini, shirika ikao listowa mpesa ha husahilisha ya maraiya. Mfanya hazi aja sta riali yahe, aja para amba mtru alazimwana mbe zipesa, kasina umwenge, vavo yo ndziro, harumwa wakati maorde unu wa hurengeledza miraji na wanadamu walawao mbali. Zini de ravendza rimwelesheni zo, wengi wa maeledze yo de meso harumwa mpango watru za leo ntrini, be vo ikao amba riviri vani ripara maraiya wakentsi kentsi, wasalia wahimihimi, de ravendza rivire mpavi ramodzisa rapara amba